Ministru Defeza hala'o vizita ba Polísia Militár, hodi rona progresu ne'ebé sira atinje iha unidade ida-idak. Tersa-feira, loron 13 fulan Agostu ne'e, Ministru Defeza Kontra-Almirante Donanciano Pedro Klamar Fuik hala'o vizita ba Polísia Militár nia fatin, hodi kumprimenta membru sira. Ao mesmo tempo, rona mós progresu servisu ne'ebé sira hala'o durante ne'e. Governante ne'e mós hala'o vizita ba unidade ida-idak, hodi rona rekomendasaun no problema hirak ne'ebé sira enfrenta durante ne'e, tantu kona-ba bem-estar militár sira-nian, fasilidade, materiais, armamentu, inklui infraestrutura no seluk tan. Konstitui objetivu prinsipál ba iha vizita ida-ne'e, atu Ministru da Defeza hamutuk ho Ministériu da Defeza bele besik mai unidades militares sira, kumprimenta militares sira, rona progresu ne'ebé mak militares sira halo iha unidades ida-idak, i ohin ita bele rona progresus atividades ne'ebé mak halo iha Polísia Militár, rona rekomendasaun saida mak iha, rona problema saida mak sira iha, i rona mós saida maka konstitui hanesan perspetiva ba iha dezenvolvimentu forsa nian, ne'ebé maka importante para husi parte polítika, governamentál, bele hanoin atu oinsá mak bele implementa, atu oinsá mak bele korresponde ho nesesidades ida hanesan bem-estar militares sira-nian, kondisoens sosiais militares sira-nian, sira-nia família, kestaun de saúde militares sira-nian, i nune'e mós ba iha rekursus, ba iha ekipamentus, ba iha materiais, ba iha armamentus, ba iha transportes, ba iha meius hotu-hotu, ba iha infraestruturas ne'ebé maka ita-nia militares sira hasoru iha limites barak tebetebes, maibé ita buka solusoens tau hanesan prioridade para atu bele atribui ba iha militares sira, para ita-nia militares sira bele kumpre sira-nia misaun konstitusionál i militares sira bele kumpre sira-nia misoens tuir leis ne'ebé maka ita iha atu bele kumpre objetivus Estadu Nasaun. Problemas ida maka hanesan infraestruturas, problemas ida maka falta de ekipamentus administrasaun nian, problemas ida maka falta de asisténsia téknikas ba iha saúde, i problema ida maka fardamentu, i problemas barak, transporte, ne'e mós halo parte problema ida ne'ebé maka Polísia Militár koloka, atu oinsá maka bele iha transportes, meius de transporte ne'ebé maka di'ak, para sira bele korresponde ba misoens ne'ebé maka solisita. Iha orsamentu jerál ne'ebé maka define tinan-tinan, naturalmente ke governu iha polítika ida oinsá mak foti, atribui ba iha Orsamentu Jerál do Estadu, tuir kapasidade ne'ebé mak Estadu iha ou nasaun iha, atu bele halo dezenvolvimentu a nivel nasionál. Ba iha setór da defeza i F-FDTL, iha fatia ida ne'ebé maka atribui. Agora, prioridade saida maka husi Ministériu da Defeza fó ba dezenvolvimentu Forsas Armadas? Primeiru, militares sira tenke ser iha kondisoens de infraestruturas ne'ebé maka adekuadas. Tanba ita dezenvolve ita-nia forsa durante 20 anos ne'e, ita dezenvolve husi kuantidade de efetivu militár. Ita dezenvolve tiha husi kuantidade de efetivu militár, mas depois sira-nia hela fatin lai. I sira-nia fardamentu mós sei, i tipus de armamentu mós seidauk adekuadu. I kondisoens hotu-hotu hanesan militár, kondisoens sosiais, kondisoens de saúde. Ho tan parte seluk ne'ebé maka importante para depois politikamente ita tenke fó solusaun. Ha'u seidauk bele adianta buat ida porque debate ba iha Komisaun Revizaun do Orsamentu ne'e só dia 16. Kestaun das infraestruturas ne'ebé maka ita dezenvolve iha ita-nia Forsas Armadas ne'e depende ba konseitu estratéjiku militár, ne'ebé maka define mós dispozitivu i sistema de forsas. Sistema de forsas ne'e, ita estrutura ita-nia forsa oinsá. Estrutura ita-nia forsa estratéjiku maka estrutura de brigada. Depois, ita-nia estrutura operasionál maka saida. Ita-nia estrutura operasionál mak depende ba estrutura de kompañias operasionais, para bele halo manobra iha terrenu, ne'ebé mak iha fleksibilidade boot, i ne'ebé mak iha kapasidade di'ak para atu bele korresponde ba misaun primária i misaun sekundária. Agora, infraestrutura sira-ne'e hotu, dezenvolve tuir sistema de forsa i dezenvolve tuir dispozitivu da forsa. Portantu, iha Orsamentu Jerál Estadu, ne'ebé kada tinan aloka neutralmente, governu iha polítika ida, oinsá mak atu atribui ba OJE, tuir kapasidade ne'ebé mak Estadu iha, hodi hala'o dezenvolvimentu nivel nasionál, liuliu iha área defeza F-FDTL nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.